Yeringana lyaye ya Yohana 3:15 ekere gotebanga onde bwensi uramwigine yani ngaiche naye na Teresa nonde nonye umuntu ari gocha kumwiso ndende akobole ngaki Teresa uroche naye ndego kwaro kana nobe uyo lakini saere amanyito kwa Mungu wetu na indabate mibango ya ifa asama ate na tigira mangana amangi ena mote tunangota bakirali asengenche were bono bwirubura twambene nomongi ngora sotebanye natokonya niko naboteba mangana mangi inubweka mumanyete na indi niko nagosabande naki nisaba kwali ngora tobo chabasoe meterime ukwana mangana itomora mbaya mana seba la pasta oyora igweri ogieri asiri goika otagetobo gimoboya unoyo musombo Nyasaye Teresa achorire nabwate kiombe kenene ekige kumutunya na gocheroche naye nabatware gosaboto bwatie tobe gonde yemo twarigane Kristo ira nyoborotu bwaye twendeka gotimo tata Nyasaye wetani onsi omugano bwense gokoera abatu abeire kirori muna gwakorire bikone binene nimbwate getangu getegemi kiensibete mwendo gokorera Nyasaye karibanda ndine kabati yeshide ko garana mama abana bana muri skuru timbwate nsinzi na harongo pimana bakanda skuru fe lakini ngana cheki ina bande na cheki ne kama ngana chapa kambuli mbia sare kiura kwa kabati nyo eso sibe sengi gori bia sare ko tona ko na ko echi basi ko nya sanga ndibona ngende kanisa nkoro yani kasi bakayo konyo nyakurerani ko beinde babandi kumusomba ntuzo Nyasaye konye ntintiri bia sare mwanga na nkoro yakini abana bandi lakini Nyasaye ko konna ntuki ntongo batigera umunsi abantu muri banyakunzi koro Amina.